Ал Иерусалим тұрғыны Нафиса Хаджи Аль-Ахса мешітіне жолаушыларды күн сайын тегін тасиды. Денсаулығына байланысты жаяу жүре алмайтын ол арнайы гольф-кар сатып алған. Мен бұл көшеге 50 жылдан бері қатынаймын. Соңғы 2 жылда осы көлікпен барып жүрмін. Жол жөнекей адамдарды да ала кетемін. Олардың да парызын өтеп, жақсы әдет қалыптастырғанын қалаймын.